Je sais pas comment faire, un peu en français, un peu en arménien. Շատ ուրախ ենք, որ եկել ենք։ Շնորհակալություն ձեր ներկայացության համար. On est très heureux qu'on est ici aujourd'hui. Merci beaucoup pour votre temps, merci beaucoup pour votre présence. C'est Aznavour qui nous a fait rencontrer aujourd'hui. On est ici, on est en tournée, on fait des concerts, on a été à Paris pour 2 concerts et aujourd'hui on est à Lyon. Այսօր եկել ենք Լիոն, ես ասեմ, որ շատ սիրեցի Լիոնը, շատ հետաքրքիր քաղաքում եք ապրում, շատ գեղեցիկ։ Այս ամբողջ պատմությունը Ազնավուրի 100-ամյակին նվիրված մի պատմություն է, որպես հայտնի մեծ արանքի խոսք, մեծ հայի, մեծ ֆրանսիացու, բայց այս ամեն ինչը երբևիցե չէր ստացվի անել, եթե չլինեին այն մարդիկ, որոնց ես ուզում եմ շատ մեծ սիրով ներկայացնել։ Դանիել Մելքոնյան, շեփորահար, Արման Մնացականյան, հարվածային գործիքներ, Դեյվ Գեոդակյան, կոնտրաբաս, և մեր մեծ վարպետը Վահագն Հայրապետյան, Maïsi 22-ին լրացավ Aznavouri 100-ամյակը, alors Aznavour est né le 22 mai et d'habitude on commence toujours le concert avec la chanson J'aime Paris au mois de mai. Je sais qu'on est à Lyon mais j'espère que vous n'êtes pas contre J'aime Paris au mois de mai. Je vous remercie encore une fois pour votre présence, merci encore une fois et une très belle soirée à nous. J'aime Paris au mois de mai, quand les bourgeonnes renaissent, qu'une nouvelle jeunesse s'empare de la vieille cité qui se met à rayonner. J'aime Paris au mois de mai, quand l'hiver le délaisse, que le soleil caresse ces vieux toits à peine éveillés. J'aime sentir sur les places, j'aime dans les rues où je passe, j'aime ce parfum de muguet que chasse le vent qui passe. Il me plaît à me promener dans les rues qui fourmillent en souriant aux filles. J'aime Paris au mois de mai. J'aime Paris au mois de mai. Avec ses bouquinistes, tous ces aquarellistes que le printemps a ramené comme chaque année le long des quais. J'aime Paris au mois de mai. Oh ouais, quand soudain tout s'anime par un monde anonyme, heureux de voir le soleil briller. Oh ouais, j'aime le vent qui m'apporte des bruits de toutes sortes et les collants que l'on colporte de porte en porte. Il me plaît à me promener, oh ouais, dans les rues qui fourmillent en souriant aux filles. J'aime Paris au mois de mai.
Շնորհակալություն։ Ուրեմն 1960-ականների սկզբերին առաջին անգամ Ազնավուրը եկավ Հայաստան, Երևան, եւ այդ տարիներին արդեն շատ հայտնի մեծ աստղ էր։ Այն ժամանակ սովետական միությունն էր եւ չգիտեմ գիտեք թե չէ, յուրաքանչյուրի տանը խոհանոցում ռադիո կար, պարտադիր բան էր էլի սովետական միության մեջ, եւ այդ ռադիոից միշտ հնչում էր Ազնավուր, հնչում էր Esperanza, Esperanza կամ Isabelle, Isabelle. Alors je racontais que dans les années de l'Union soviétique, dans les années 60, c'est la première fois qu'Aznavour est venu en Arménie, à Yerevan, et à l'époque dans les cuisines, dans tous les appartements, il y avait des radios, des obligatoires. Et on écoutait tout le temps Aznavour, Esperanza, Esperanza, Isabelle. Et il y avait une autre chanson très connue et très aimée en Arménie à cette époque, une chanson dans laquelle il y a un rêve d'amour, je dirais. Je t'attends. Երկ մեծ սիրո սպասման մասին. Mes jours passent, mes nuits pleurent et pleure le vent. Ma raison sombre et se meurt quand meurt le temps. Ce temps mort que je regrette tant et tant. Car sans toi ma vie s'arrête, je t'attends. J'attends l'air que tu respires et le printemps. J'attends mes éclats de rire et mes 20 ans. Mes mers calmes et mes tempêtes en même temps. Car sans toi ma vie s'arrête et je t'attends. Je t'attends. Viens, viens, ne tarde pas. D'où que tu viennes, qui que tu sois, viens, le temps est court. Je t'attends, mon rêve inconnu. Quel est ton nom? Quel est ton but? Le mien c'est l'amour. Pour que mes jours se transforment et que vraiment ma vie par toi prenne forme à chaque instant. Parce que le vide monte avec mon sang. Comme un peintre je t'invente et je t'attends. Mes doigts parpedus de touches font tes dents. Avant de croquer ta bouche éperdument. Mais ces rêves ne me laissent qu'à tourment. Car je traîne ma détresse et je t'attends. Je t'attends. Mon rêve inconnu. Quel est ton nom? Quel est ton but? Le mien c'est l'amour. Je t'attends. Viens, ne tarde pas. Quel est ton nom? Quel est ton but? Le mien c'est l'amour.
Daniel Melkonian. Je t'attends, viens, viens, ne tarde pas. D'où que tu viennes, qui que tu sois, viens, le temps, le temps, le temps est court. Je t'attends, mon rêve inconnu. Quel est ton nom? Quel est ton but? Le mien c'est l'amour. Ուրեմն Ազնավուրը առաջիններից մեկն էր, որ Ֆրանսիա բերեց ջազը, այդպես swing-ը, այդ ամերիկյան խնդրեց ռիթմերը եւ դուետ էր կազմել Պիերրոշ անունով շատ տաղանդավոր դաշնակահարի հետ եւ նրանք միասին երգեր էին գրում, կատակ երգեր եւ ահա նրանց այսպես հին ազնավուրյան երգերից մեկը։ Alors Aznavour était un des premiers qui a amené le jazz à Paris, ce rythme américain, le swing et tout. Et ils avaient un duo avec Pierre Roche, ils faisaient des chansons romantiques et marrantes à la fois un peu. Donc une de ces chansons, Le Feutre topé. Mais pour commencer, j'ai besoin de votre soutien. Parce que c'est le Hamar Zelo Knutian Karik. Mais les mains, alors rien que mais c'est ce que c'est. Tum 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 ya ba do ba da ba da ba dum ba da ba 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 ya ba da ba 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 do ba ya ba ba dum ba da ba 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 ba. Il portait un feutre tapé, il parlait par un homme d'homme, il buvait des cafés frappés avec des pains. Il était très déjangandé, il fumait des camés parfumés, il marchait à pas combiné boulevard à Spa. Il suivait des inconnus chaque soir le long des rues pour leur dire l'air ingénieux. Il portait un feutre tapé, il parlait par un homme top, il buvait des cafés frappés avec, bien sûr, avec des pains. Il suivait une inconnue, lui parlait dans l'air ému. Voici ce que j'ai retenu. Elle était très intéressée, se laissa très vite inviter à prendre un bon café frappé, et bien sûr avec des pains. Elle était blonde platinée, elle était blonde partout. Elle avait un air canaille. Quand il disait chérie, vous êtes vraiment la femme de ma vie. Et même il ajoutait ces mots gentils. Daryl se marie chez la fille. Un mélange sans le cul se balade. À pas combiner et l'acteur est fort.
des cafés frappés avec des pas, il faut les voir dans un café sur le comptoir du vent frappé. One, two, three, four, des cafés frappés avec des pas. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Şarkı arıyorum, ben kendim zaten bıraşalı. Şarkılarında volunteer Dışarı parayı kötüler, mesleğinde ne karakterli hamar. Aslında var şojani yerkeriz mekar. Dra araçin albümleriz mekne kartım yer ve koştular ufun. Hiç nasıl ağabey canı parlatmıyor. Karugana yasayı o heto creux. Que j'ai mis du temps pour pouvoir dire au creux de mon nom. Parce qu'en français, des fois, c'est O-E-U-A-U-A. Il faut trouver le. C'est encore une chanson d'amour. Ce que j'aime dans la chanson française, c'est qu'il y a toujours un sujet. Il y a toujours une histoire à raconter. Ce n'est pas juste une chanson d'amour où on dit ah, tes yeux, ah, tes oreilles. Ah. Il y a toujours une histoire et un dramatisme. Et voilà, une chanson d'amour. Mais on est dans un instant où peut-être on va voir une rupture entre un couple. Mais c'est l'amour qui parvient dans un instant et qui dit attends, viens au creux de mon épaule, allez, c'est mieux de se pardonner quand même. Voilà. À la fin, c'est toujours raison qu'il est. Si je t'ai blessé, si j'ai noirci ton passé, viens pleurer au creux de mon épaule. Viens tout contre moi et si je fus maladroit, je t'en prie, chérie, pardonne-moi. Ne dis pas adieu, nous serions trop malheureux. Viens pleurer au creux de mon épaule. Oublie si tu peux nos querelles d'amoureux. Et chérie, nous pourrons être heureux. Oh, mon amour, ne m'enlève pas le souffle de ma vie. Mes joies pour ce
Viens tout contre moi, et si je fus maladroit, je t'en prie, chérie, pardonne-moi. Mon amour, ne m'enlève pas le souffle de ma vie, ni mes joies pour ce qui ne fut qu'un instant de folie. Ne dis pas adieu, nous serions trop malheureux. Viens pleurer au creux de mon épaule. Viens tout contre moi, et si je fus maladroit, je t'en prie, chérie, pardonne-moi. Aznavour disait que l'amour c'est merveilleux dans tous les temps. Aznavour a smesele i askanče vajte se koloža manakne. C'est merveilleux l'amour, c'est fantastique. C'est trop compliqué pour que ça s'explique. Ça va, ça vient, ça court, c'est lunatique. C'est merveilleux l'amour. Heureux ou malheureux, c'est un dilemme qui pose aux amoureux plus d'un problème. C'est âge dangereux, mais quand on aime, c'est merveilleux l'amour. Ça crie, ça mène notre vie sur terre. Ah, ça pleure, et ça nous prend des heures entières. Et l'on a beau dire, et l'on a beau faire quand on est dans... Car on subit sa loi qui est en mélange de tourments et de joie vraiment étranges. Mais c'est merveilleux l'amour, c'est merveilleux l'amour qu'on se le dise, sans instant qu'on savoure et qui nous grise, dont dépendant nos jours nous électrise. C'est merveilleux l'amour, ça vient sans annoncer, sans crier gare. Un regard, un baiser, hop, ça démarre. Le bonheur est lâché dans la bagarre. C'est merveilleux l'amour, ça crie, ça mène notre vie sur terre. Ah, ça pleure, et ça nous prend des heures entières. Et l'on a beau dire, et l'on a beau faire, quand dans son tourbillon il nous entraîne,
ça prend des proportions surhumaines. Et quand le veuille ou non, c'est une chaîne qui nous tient nuit et jour. C'est merveilleux l'amour. C'est merveilleux l'amour. Ամեն համերգին ասում եմ, որ այս երգը ոչ մեկ չգիտի երբ է վերջանալու, ոչ ես, ոչ մեկ չի։ Ուսաղ լավ է դա, էլի բաներ կա չգիտես երբ է վերջ։ Սերը չի վերջանում, էլ ինքը միշտ է հիասքանչ, միշտ է մեղվեյլ։ C'est merveilleux l'amour, c'est merveilleux l'amour. Սիրո թեման անհնար է առանց կանանց եւ Ազնավուրի երգերի ամենամեծ հատվածը 1300 երգից երևի մի 700-ը կանանց մասին է եւ այն եւ ընդհանրապես արվեստը ոնց կլիներ առանց կանանց, sense էքզիստենցիալ հարցեր են։ Այս երգը ֆրանսերեն կոչվում է Tous les visages d'amour, սիրո բոլոր դեմքերը, բայց այն միջազգային ճանաչում ստացավ անգլերեն տարբերակով, She, Սիրելի կանայք, թանկագին աղջիկներ, մեծ սիրով նվիրում ենք ձեզ այս երգը։ She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside her shell. She who always
seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. Oh, she may be the love that cannot last too long, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and rainy years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. For where she goes I've got to be. The meaning of my life is she. Haggen höjda patienter knäcker på mig. She always seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. Oh, she may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past
that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and the rainy years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. For where she goes I've got to be. The meaning of my life is she. Տեսնում եք ինչ իմպրովիզներ են գնում, երբ խոսքը կանանց մասին։ Okay, moi certains soirs quand je m'ennuie, je connais un coin dans Paris où l'on se rencontre entre amis pour faire une jam. Chacun prenant son instrument, qu'il soit à corde ou bien avant, laisse parler son tempérament pour faire un jam. Comme je ne suis pas musicien, mais que vraiment j'aime ça, je rythme en frappant dans mes mains, car quand on est dans cette ambiance, les mots n'ont aucune importance, le principal c'est que ça balance pour faire une jam. Nos peines, nos joies, nos ivresses, dans ce rythme se reconnaissent. Il faut la foi de la jeunesse pour faire une jam. C'est l'heure de l'improvisation, des chorus et des citations, car on se donne avec passion pour faire une jam. Nos aînés ne trouvent pas normal ces explosions de joie, mais au fond que fait-on de mal en chantant? Bras de chemise parce qu'on a chaud, on se donne à fond les yeux mi-clos, car plus ça chauffe et mieux ça va pour faire une jam. Nos peines et nos joies, nos ivresses, dans ce rythme se reconnaissent. Il faut la foi de la jeunesse pour faire une jam. La batterie roule, le piano chante, le cuivre attaque, le basse claque, toutes les paroles, les notes claquent pour faire une jam. Comme je ne suis pas musicien, mais que vraiment j'aime ça, et qu'on a pris 100% en chant. Au petit jour sur le trottoir, la timbre tirait, le timbre à phare, comme un regret. On se sépare en se disant, rempli d'espoir, salut les gars, un de ces soirs pour faire jam.
Շատ շնորհակալություն Սիրելի անցատես ջան։ Շարունակելով մի շատ գեղեցիկ պահ է հասունացել, ինչի համար ես շատ ուրախ եմ։ Այս տուրնեի շրջանակներում մեզ է միացել մի շատ տաղանդավոր հրաշալի երգչուհի, և ուզում եմ սիրով հրավիրել բեմ Միլենան, խնդրում եմ նրանց ապահարություններով դիմավորենք։ Միլենա ջան, bienvenue encore une fois, on est très heureux que tu es ici ce soir. Ազնավուրը շատ երգեր ունի ժամանակի մասին, sa jeunesse, le temps, հենց երգ կա եղանկողը, որը ամենահայտնիներից է եւ Ազնավուրի սիրելի թեմաներից մեկը հենց այդ ժամանակն է, որ անցնում է եւ եղանկող երգը կամ Yesterday when I was young միասին վայելենք Միլենայի կատարմամբ։ Խնդրեմ, Միլենա ջան։ Bonsoir, merci. J'avais 20 ans, je caressais le temps et jouais de la vie comme on joue de l'amour. Et je vivais la nuit sans compter sur mes jours qui fuyaient dans le temps. J'ai fait tant de projets qui sont restés en l'air. J'ai fondé tant d'espoirs qui se sont envolés, que je reste perdue, ne sachant où aller. Les yeux cherchant le ciel, mais le cœur mis en terre. Hier encore, j'avais 20 ans, mais j'ai perdu mon temps à faire des folies qui ne me laissent au fond rien de vraiment précis que quelques rides au front et la peur de l'ennui. Car mes amours sont mortes avant que d'exister, mes amis sont partis et ne reviendront pas, par ma faute j'ai fait le vide autour de moi et j'ai gâché ma vie et mes jeunes années. Hier encore, j'avais 20 ans, j'avais 20 ans, j'avais 20 ans, j'avais 20 ans, j'avais 20 ans. Qui ne me laisse au fond rien de vraiment précis que quelques rides au front et la peur de l'ennui, car mes amours sont mortes avant que d'exister, mes amis sont partis et ne reviendront pas, par ma faute j'ai fait le vide autour de moi et j'ai caché ma vie et mes jeunes années. Hier encore, j'avais 20 ans, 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 j'avais 20 ans. Merci beaucoup. Merci beaucoup, շատ շնորհակալություն Միլենա ջան։ Եվ ժամանակի թեման շարունակելով et pour continuer le sujet du temps, une chanson qui a traversé le temps mais restait toujours aimée, մի երգ, որ ժամանակի միջով անցել է, կարծեմ 1960 թե 61 թվականին է Ազնավուրը գրել, Մեղեդին La Bohème, ամենագեղեցիկ երգերից մեկը, երիտասարդության խենթ սիրուն տարիների մասին, որ ինչ որ պահի անցնում գնում են, ինչպես ասում է Ազնավուրը, բայց ես մտածում եմ լավա գոնե որ եղել են, էլի։ Կարելի է հիշել եւ ժպտալ։
Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là, accroché des lilas jusqu'à sous nos fenêtres. Et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, nous prenaient une toile, on récitait des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. La bohème, ça voulait dire tu es jolie, jolie. La bohème, oh, la bohème. Et nous avions tous du génie. Souvent il m'arrivait devant mon chevalet de passer des nuits blanches, retouchant le dessin de la ligne d'un sein de galbe d'une hanche. Ce n'est qu'au matin qu'on s'assied enfin devant un café crème. Et puis aimer à vie, fallait-il que l'on s'aime et qu'on aime la vie. La bohème, la bohème, ça voulait dire on a 20 ans. La bohème, oh, la bohème. Et nous vivions de l'air du temps. Quand au hasard des jours, je m'en vais faire un tour à mon ancienne adresse, je ne reconnais plus ni les murs, ni les rues qui ont vu ma jeunesse. En haut d'un escalier, je cherche l'atelier dont plus rien ne subsiste. Dans son nouveau décor,
décor, Montmartre semble triste et les lilas sont morts. La bohème, da da di da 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 da. La bohème, ya da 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 da. On était jeunes, la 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 da da da. On était fous, mais jeunes. La bohème, ça ne veut plus rien dire du tout. La bohème, ça ne veut plus rien dire du tout, du tout, du rien dire du Merci beaucoup. Alors, vu qu'on fait un peu tout ça dans le jazz, j'aimerais vous parler un peu de jazz. Alors, partout dans le monde, on croit que le jazz a été inventé dans les États-Unis au début du XXe siècle, à New Orleans. Mais nous, on a fait des observations et on a trouvé que le jazz aussi a été inventé par les Arméniens. Mais on est ici pour le prouver aussi, mais je ne sais pas juste pour dire. Մենք բացահայտեցինք, որ ջազը բացահայտել են հայերը, ինչ-որ բացահայտումների երեկո էլ։ Բայց սկիզբը դրել են պարսկահայերը, mais le début c'était fait par les Arméniens de l'Iran. Parce que quand ils parlent, ils font babam, you know, Mohamed, espèce Rosman, babam, Aravotian Ardonomen, babam. Je me réveille au matin, je dis babam, Mohamed, je vais au travail, babam, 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 mais on a une autre chose que toi, babam, mec est meilleur. Mais un jour, tu commences à chanter babam, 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 babam. Հետո մի հատ արտաշատցի է եկել, un արտաշատցի, je sais pas comment traduire ça. Et il a dit, ouais, ça se traduit. Et il a dit avec son barbare, l'accent de Artachatsik, il a dit vous croyez que les Artachatsiens n'écoutent pas du jazz? Le seri, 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 babam, babam, seri, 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 babam, babam, seri, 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 seri. Et donc, Gyumretsi a եկել, un Arménien de Gyumri, qui a dit, Abjan, on va donner le rythme. Rythme, մենք կուտանք, ասել է, yeah, ինչրտեցո, babam, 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 seri, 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 babam, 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 seri, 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 seri. Հետո մի լորեցի է եկել, այն է լորեցի կել մի տեսակ սենց են, il parle un peu comme ça, les լորեցի, les Arméniens de Lori, il parle un peu comme ça. Եվ ասել այն ազիզ դենա, որ սենց լավ բաներ եք անում, ձեր իդանք գնանք ուր, դբալավը, Et pour finir cette histoire, il y a aussi les Arméniens d'ici qui se rejoignent à cette histoire et eux aussi ils commencent à chanter comme ça. Oh, oh, oh. Hey, hey. Oh, oh, oh. Hey,
zibit. I ben gimit. Yidit. Sabada dabada zabada dabada zibada dabada do. Sabada dabada zibada dabada zibada dabada do. Zibada dibada zibada dibada zibada dibada do. Zibada dibada zibada zibada you are the one for me, formidable. You are my love, very, véritable. Je voudrais pouvoir un jour enfin te le dire, te l'écrire dans la langue de Shakespeare. Toi, tes eyes, ton nose, tes lips adorables. Tu n'as pas compris, tant pis, ne t'en fais pas. Viens-t'en dans mes bras, darling. I love you, darling. I want you. Et puis le reste, on s'en fout. You are the one for me, formidable. Oh, you are the one, formidable. But how can you see me minable? Je ferais mieux d'aller choisir mon vocabulaire pour te plaire dans la langue de Molière. Toi, tes eyes, ton nose, tes lips adorables. Tu n'as pas compris, tant pis, ne t'en fais pas. Viens-t'en dans mes bras, darling. I love you, darling. I want you. Et puis c'est à peu près tout. You are the one for me, formidable. Je me demande même pourquoi je t'aime. Toi qui te moques de moi et de tout, avec ton air canaille, how can I love you? Ba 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 de la la. Alors, pour la première fois que j'ai écouté Aznavour dans ma vie, j'étais petit, j'avais 4 ou 5 ans, et c'était les années 90, le début de ces années en Arménie. C'était la première guerre du Haut-Karabakh, Artsakhi Arachin, Arachin Artsakhiani, il n'y avait pas de lumière en Arménie. Et des fois, on donnait la lumière pour 1 heure. Երբեմն լույսը տալիս էին 1 ժամով, եւ ես հիշում եմ ինչպես էր մամաս տան գործերը անում, ինչ որ հաց ուտելիք, մաքրություն եւ այլն, եւ վերջում միշտ արագանում էր որ հասցներ մի հատ էլ 3-4 րոպե la bohème լսեր Aznavour-ի. Et ma mère elle faisait le ménage pendant cette heure et après elle trouvait toujours 3-4 minutes pour mettre la bohème, écouter et pleurer. Տենց լսում էր, լացում էր մամաս, ես էլ նայում եմ, ասում եմ, այ մարդես Aznavour-ով, որ իր պատճառով մամաս լացում, ասենք, սենց չի կարա լինի. Et moi je me disais qui c'est cet Aznavour qui fait pleurer ma maman. Et un jour j'ai interdit à la maison, j'ai dit dans cet appartement plus d'Aznavour. Ասի էլ Aznavour չմիացնեք ես տանը, սենց չի լինի, մամաս լացում է, բան։ Պաշտպանում է էլի մամային։ Et ma mère, elle souriait et disait, quand tu grandiras, tu comprendras. Մամաս ժպտում ասում էր կմեծանաս կհասկանաս, ու որ մեծացա հասկացա, որ դրանք ավելի շատ ոչ թե տխրության արդյունքներ են, այլ մխիթարանքի արդյունքներ են։ Որտեղ Aznavour երգերը շատ սրտեր են մխիթարել։ Mais après, quand j'ai grandi, j'ai compris que c'était plus des larmes de... Comment dire, mkhitarank? Consolation, voilà, merci, consolation.
Ça, c'était le début. Après, la première fois quand j'ai vu Aznavour, c'était au Palais des Congrès. Il fêtait ses 80 ans. Est-ce que le 7 Aznavour? Բայց որ տեսա ուրեմն Palais des Congrès-ում Փարիզում 80 ամյակը պատկերացնեք 80 տարեկան բեմի վրա ես մեկ-մեկ առավոտ ալարում եմ տեղաշորից դուրս գամ Aznavour 80 տարեկան բեմի վրա հսկա. C'est mon père qui m'a amené là-bas. J'ai vu ce géant sur scène. J'étais sous le choc. J'avais jamais vu un truc pareil au début. On était 4000 au Palais des Congrès et j'étais choqué par la chanson Les deux guitares. Parce qu'Aznavour, il faisait juste un truc comme ça avec les mains. Et on partait, allez, tout le monde, hop, il n'y a plus de contrôle, c'est lui qui nous contrôle. Et je me mets à Saint-Célano, pourquoi je racontais tout ça? Parce que on va faire cette chanson. J'espère que vous êtes avec nous, le refrain. Deux tziganes sans répit grattent leur guitare, ranimant du fond des nuits toute ma mémoire, sans savoir que roule à moi un flot de détresse, font renaître sous leurs doigts ma folle jeunesse. Ischoras, Ishamana, Gamana, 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 Charas, Ischoras, Ishamana, Gamana, Gamana. Jouez tzigane, jouez pour moi, avec plus de flamme, afin de couvrir la voix qui dit à mon âme. Où as-tu mal? Pourquoi tu es mal? T'as mal à la tête, mais point pour moi aujourd'hui, tu boiras plus demain et encore plus après-demain. La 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 la. Aïshoras, aïshamana, gamana, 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 gamana. Aïshoras, aïshamana, gamana, gamana. Je veux rire, veux chanter et saouler ma peine pour oublier le passé qu'avec moi je traîne. Allez, allez, apportez-moi du vin fort, car le vin délivre. Oh, versez, versez-moi encore pour que je m'enivre. Aïshoras, aïshamana, gamana, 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 aïshoras, aïshamana, gamana, gamana. Quand je serai ivre mort, faiblez la mon table, et que vous verrez mon corps rouler sous la table. Alors vous pouvez cesser vos chants qui résonnent, mais en attendant jouez, jouez, je leur donne. Aïshoras, aïshamana, gamana, gamana, aïshoras, aïshamana, gamana, gamana, aïshoras, aïshamana, gamana, gamana.
Que vivons-nous? Pourquoi vivons-nous? Quelle est la raison d'être? Tu es vivant aujourd'hui, tu seras mort demain. Et encore plus après-demain. Merci beaucoup. Je crois qu'on est arrivé à la dernière chanson. Je vais vous dire merci encore une fois pour votre présence. Ուզում եմ շնորհակալություն հայտնել եւս մեկ անգամ, որ եկաք, ժամանակ տրամադրեցիք, բարով տեսանք։ Սկզբում պիտի ասեի, բայց ոչինչ կա։ Այսօր ժամանակը դարձել է թանկ բան եւ ես ուրախ եմ, որ մենք Երևանից եկանք հասանք այստեղ, դուք էլ հասաք այստեղ հանդիպեցինք, իսկապես շատ ուրախ ենք ու մեզ հանդիպացրեց Ազնավուրը։ Ազնավուրը մի մարդ էր, որ չէր հանձնվում, միշտ առաջ էր գնում, միշտ այդ իմաստով ինձ համար շատ օրինակելի է եւ կարծում եմ բոլոր հայերի համար կարող է, դեռևս բոլոր մարդկանց համար կարող է մեծ օրինակ լինել քո ճանապարհից չշեղվելու, չկտրվելու, մինչև վերջ գնալու իմաստով։ Պես որ մերսի նրան, որ այդ մեծ ժառանգությունը թողել է մեզ։ Je disais qu'Aznavour était quelqu'un qui ne se rendait jamais. Il a eu des moments très très difficiles, mais il est allé toujours jusqu'au bout. Et à part son grand art, comme une personne aussi, c'est un très grand exemple pour tout le monde, pour les Arméniens. Voilà, encore une fois, un grand merci à lui. Une chanson dont le personnage aussi, c'est quelqu'un qui ne se rend pas, un peu autobiographique. Je me voyais déjà. Je me voyais déjà, ես խնդրում եմ եւս մեկ անգամ իմ ընկերներին ծափարենք Դանիել Մելքոնյան, Արման Մնացականյան, Դեյվ Գյոդակյան, Վահագն Հայրապետյան, շնորհակալություն բոլորին, շնորհակալություն Գրաֆ Պլազային, շնորհակալություն Մերինեսային, շնորհակալություն Անին, բոլորին շատ մերսի։ Allez! Papara papaya, papara papaya, papara papaya, papara papaya, 18 ans, merci. J'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. Chez le tailleur le plus chic, j'ai fait faire mon complet bleu qui est du dernier cri. Les photos, les chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Ah, je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus gros que n'importe qui, mon nom s'étalait. Je me voyais déjà adulé et riche, signant mes photos aux admirateurs qui se bousculaient. J'étais le plus grand des grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je me voyais déjà cherchant dans ma liste celle qui le soir pourrait par faveur se pendre à mon cou, mettre raison vieille bien sûr sous mon maquillage. Mais la voix est là, le juste est précis et j'ai du ressort. Mon cœur s'est dégris un peu en prenant de l'âge. Mais j'ai des idées, je connais mon métier et j'y crois encore. Rien que sous mes pieds, de sentir la scène, de voir devant moi un public assis. J'ai le cœur battant, on m'a posé des noms, je n'ai pas eu de veine. Mais au fond de moi, je suis sûr au moins que j'ai du talent. Mon complet bleu, il y a 30 ans que je le porte. Et mes chansons ne font rire que moi. Je cours le cachet, je fais du porte à porte. Pour subsister, mon Dieu, je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles, des trains de nuit et des filles à soldats.
les minables cachets, les valises apportées, les petits meubles et les maigres repas. Mais je me voyais déjà en photographie, au bras d'une star, l'hiver dans la neige, l'été au soleil. Je me voyais déjà racontant ma vie, l'air désabusé des débutants, friand de conseils. J'ouvrais calmement le soir de première, 1000 télégrammes de ce tout Paris qui nous fait si peur, et mourant de trac d'avance par terre. Entré sur la scène sous les ovations et les projecteurs, j'ai tout essayé pourtant pour sortir de l'ombre. J'ai chanté l'amour, j'ai fait du comique, même de la fantaisie. Si tout a raté pour moi, si je suis dans l'ombre, ce n'est pas ma faute mais c'est du public qui n'a rien compris. On ne m'a jamais accordé ma chance. D'autres ont réussi avec peu de voix mais beaucoup d'argent. Moi, j'étais trop pur ou trop en avance. Mais un jour viendra, je leur montrerai que j'ai du talent. Chepolol, Daniel Melkonian. Albatzen gortziknel armal manatzakanyan. Hey, la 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 la, bass, Dave Yodakian. Hey, la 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 la, la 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 la, Fahagan hayla pensiyon. Kevzer khonar tsara ay Petrosan. La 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 la, la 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 la, pa la pa la pa la pa la.